Jotono no hor kaham yapharo. Chwng tamni bagwi sori hamya wng? Chwng tamni bagwi tekto manwi ma tong? Chwng tamni bagwi o bui ahaino chwngbo kaham wngwi maya? Amtwi ahai kwbangma chini bwkhao uansugo, kwbangma chini bwkhao question phaio, swngmung phaio. Mane chwngbo o je ganani arirok je kaham wngtwi, dol bayap kaham wngtwi, chwngbo kaham wngna muchungo. He da takhurok bukhurok, chwng as a Christian wngwi tongnairokni bisingo phano wngthun ba Christian ya takhukrokni bisingo phano, mane abo hai tektoni sal phaio do. A tekto tamni bagwi phai? Buino manjakya nwng tamni bagwi manjak? Amtwirok wngwi nai kwbang, chwng kwbangma bwkharok khamwi tongo. Haiya diba? Tini abo tamni bagwi chwng bwkha khamwi ma tong? Tamni bagwi ang khe sori hamya wng, bo khe tamni bagwi wngya? Amo hai kwbangma question chini bisingo phaio na. Laga aboni question ni je swngmungrokni answer tini chwng nailaianw. Tamo sa, chini Bible o tamo sa, Kaitor tamo sa? Phaidi, norok o video no puila ni paithak jora nai tongdi hinkhe bujinai. Puilano chwng sina nangano je o chwng swngcharo phaimani, swngcharo achai phaimani, swngcharo chwng je phaika, tei tamni bagwi phaika, abo swkang background swkang chwng nahar nainai, jora kisisa mani chwng sai manlainai. Chwng swngcharo phaimani karon no wngkha je Kaitorni bumung lobjaknani bagwi. Tei chwng je tekto mama sak sori hamya wngmani aboni wngkha tamo Adam tei Hoba. Kaitorni je puila je swnamjakmani Adam bai Hoba, mane yaphango je Kaitor borok khoroknwi swnamkha, borok Kaitorni kok normani bagwi, baron khlaimani bagwi a sumsok chini bisingo phai sok paikha. A Adam Hobani bisingtwi. A Adam tei Hobani bisingo jeta sumsok eba pap hapaikha, a pap hapaimano phiyokna bagwino Subrai Jisu Khristo eba Jisu swngcharo achai phaina nangkha. O swngcharo achai phaimano twino chini Christian rok kaisa Christmas hinwi chwng songchalaio, je bini achaima salno chwng borom khlailaio. Hwnkhe naidi, bo achai phaikha. Achai phaimani yagulo tamo wngkha, bo o swngcharo 33 bosor Kaitorni hani bagwi samung tangkha. Yagulo bo thwikha, kroso rwjakkha, nini ani bagwi sumsokno sunani bagwi. Abo to norok saimanbaina baksa, je Bible porikhai ba Christian rok hwnkhe tabo saimano, hwnkhe baksa Christian ya phano saimano, ba baksa saimaya phano wngwi mano. Abo thwimani kroso rwjakmani no wngkha nini ani a sumsokno papno sunani bagwi. Hwnkhe norok saimankha na chini a papno sunani bagwi. Tabuk kok wngkha, Kaitor to chini je pap sap joto se sago nahar paikha hwnkha kai. Chwng tamni bagwi tei tabuk tekto manwi ma tongkho? Chwng tei tamni bagwi sori hamya wngwi ma tongkho? Amtwi hairok chini bwkhao question phaiya na da? Phaio, obossoi phaio. Ani bo phaio, nini bo phainai. Kok wngkha, chwng Christian life bo, chwng Christian wngmani main naharmung eba lokho abo wngkha jeta swlaimung, changing, life changing. Chwng change wngwi maya takhurok bukhurok. Chwng uansugo ang girja thangwi surikha hwnkha kaino ang Kaitor bai nakarjakkha. Baksa sao, tini khe ang chuak nwng paikha, khwna hwnkha khe ang girja thangwi tongwikha. Tini khe ang tir thwngkha, khwna khe ang girja thangwi tongwikha. Tini khe ang jandi munda thwngkha, khwna khe ang girja thangwi tongwikha. Tini khe ang boitali baitali wngwi tongkha, khwna khe ang girja thangwi tongkha. Tini khe ang kok tatal sakha, khwna khe ang girja thangwi suri tongwikha. Tini khe ang bihik bwsai wala laikha, khwna khe teisa Kaitorno thangwi suri tongwikha. Amtwi bai, mane, nakarjagano amtwi ya hai uansukmani chini jottoni chaya. Ang phano, nwng phano, kebo borok mwnwisu perfect kwrwi. Elambak bo sao, sinai khoroksa phano kwrwi. Kaitorno rutuknai khoroksa phano kwrwi. Kaham khoroksa phano kwrwi. A kok kubui. Haini bagwino chini sago sumsokni a hapaimani abo sujakya wngo. Salo nwng Kaitorni thani nwng phaikha, baptisma nahakha, Sajla Phola Kwtharni bisingtwi nwng suchajakkha. Kaitor sao, nwng tei waisa haino hai ta khaipidi. Tabuk kaisa Bible ni kaisa Kaitor samani kaisa kothoma chwng naidi, ah jagao tamsa, Kaitor ni thani khoroksa mokol nukya phaikha. Hwnkhe kwbangma abo hai Kaitor ni thani tubuijago, chwng Bible porikhe nugo, Mathai rogo, Mark rogo, Luk rogo, Johon rogo kothoma kaham chwng porikhe tam nuk, yakung yak maya mokol nukya. Mokol nukya kaisa bo hamnani phaikha tei bo cherai phangchinino mokol nukya. Bini buma bupha bo tongo aphuru-o. Aphuru-o Pitor tei bini sagri song Jisuno swngkha, "O Subrai, bo mokol nukya wngwi phaimani o swngcharo, abo ba bini buma bupha chaya khaimani bagwi da bo ba mokol nukya wngwi phailang hino?" Aphuru Subrai Jisu Khristo tamo hinwi uttor ri? Bophuru tamni phirokmung ri? Bo sao, bo mokol nukya wngwi achaimani, abo bini buma bupha eba bongni chuchu borok rachi twi abo khlaimani ya. Tamo khe Kaitorni mung bini bisingtwi lobjakna bagwi se wngo. Aboni bagwi takhurok bukhurok chwng Kaitorno hambai ma rwthai. Nwng ang tongmungno sori hamya wngya wngma tlai, chwng Kaitorno aswk lob glak khamu, aswk suri glak khamu, chwng aswk kiri glak khamu. Kaitor sao, tei kaisa jaga elambago, amo twi bwsa kwrwina je buma bupha bai bwjakya. Tamo hwnmani kok, Kaitor chwngno swprago, Kaitor chwngno bu. Bu mane Kaitor chwngno amjogo. Mane Kaitorni thani nwng bwswk bwkha bera, Kaitorni thani nwng bwswk poito khlai tong. Haini bagwino chwng tekto mano, hinba chwng kha rago. Tekto mano, hinba chwng sak soina rwngo. Tamni bagwi? Kaitor chini bisingo tongmani bagwi. Takhurok bukhurok, aboni bagwino chwng Kaitorni thani-o phaimwi, phaimani yagulo phano sori hamya wngwi tongkhe, abo Kaitorni hamari hinwi se nwng uansuk di. Nwng o swngcharo Kaitorni thani-o suri sanwi tongkhe, poito kwrak khe tongkhe, nwng salsa hamwi thangnai. O swngcharo bo hamnai, ayang masingo bo chuknohao bo nwng kaham kwrwng khe Kaitor bai mol brum brum ma tongwi nai. Takhurok bukhurok paithago ang nokno obono sana muchungo, norok o swngcharni mungsano phano manna hinwi ta khatungdi hinwi sao Bible o Kaitor, ta hamjakdi hinwi sao. Norok o swngcharni mungsano phano ta hamjakdi hinwi sao. Norok a swngcharni mungsa chwngno hamjakha hwnkha kai, norok ano hamjagwi maya hinwi sao. Mathai kothoma kaham a 7ni 28 poto sao, norok Kaitor tamo nai, abono sidi. Kaitor tamo khlaidi hin, abono sidi hinwi sao. Hingkha hingkai je chwng nai tongmani, sanwi tongmani, abono mannai hinwi sao. Aboni bagwi chwng sak sori hamya hinphano tongthok di, swrang di, girja thang di, lob di, suri di. Nini a akol sitra, a bukhuk hamya sitra, tatal samarok, nwngma chama, juar thwngmarok, bebakno khibiwi kwtal wngnani nango. Kwtal wngwi naikha hwnkha kai, nwng Kaitor nini thani bobo hai samung tang, aphuru a bwthaino mannai. Hwnkhe tinini bagwi swkno norok o video no share khlai rwdi. Haino hai norokni bagwi ang kwbangma content twi phaiano, jora mansasak norokno ang rwi tongnani bagwi kok rwi kwlango. Norok jotono kaham tongdi, Kaitor norokno jotono hamari khlai ton. Hambai.